Il était une fois, dans un village où 1 000 nuances de vert cohabitaient, un petit garçon. Son nom était Delmar, et à son 6e anniversaire, il découvrit qu'il avait la capacité de parler aux oiseaux. Au début, il garda ce secret pour lui-même parce que ce que les oiseaux lui racontaient lui permettait de voir le monde d'une manière qu'il n'avait jamais vue auparavant. Delmar se levait tôt le matin, ouvrait sa fenêtre et attendait que les oiseaux disent bonjour. Un matin, un vieux moineau vivant dans un arbre dans le jardin du voisin s'approcha de Delmar et dit « Bonjour Delmar, je suis l'oncle moineau. Je veux te montrer le jardin secret au cœur de la forêt. » Delmar, perplexe mais excité, suivit l'oncle moineau. En chemin, il rencontra divers oiseaux, chacun lui raconta différentes histoires sur l'importance de préserver la nature. Une hirondelle parla de défis rencontrés pendant son voyage de migration. Un hibou partagea les secrets de la forêt nocturne. Au fur et à mesure que Delmar apprenait sur le monde des oiseaux et leurs problèmes, il réalisait que les humains nuisaient à la nature et que cela devait changer. Lorsqu'ils arrivèrent au jardin secret, les yeux de Delmar brillèrent. C'était un paradis rempli de fleurs colorées, de fruits et d'oiseaux rares. L'oncle moineau dit « Ce jardin continuera d'exister tant que nous protégerons la nature et ses créatures. » Delmar décida de faire tout son possible pour empêcher cette beauté de disparaître. En rentrant chez lui, il raconta à sa famille et à ses amis qu'il pouvait parler aux oiseaux et partagea ce qu'il avait appris. Bien qu'ils aient été initialement sceptiques, ils décidèrent de le soutenir après avoir vu la sincérité de Delmar et écouté ses histoires. Delmar et ses amis commencèrent à travailler pour créer une conscience environnementale dans le village. Ils plantèrent des arbres, ramassèrent les déchets et expliquèrent l'importance de préserver la nature à tous. Avec le temps, le village de Delmar devint une communauté respectant son environnement et protégeant la nature. À mesure que les oiseaux voyaient ce changement, ils partageaient plus de secrets avec Delmar, et le village devint un lieu heureux vivant en harmonie avec la nature. Delmar apprit que la capacité de parler aux oiseaux n'était pas seulement un don, mais aussi une grande responsabilité. Il comprit que chacun pouvait faire quelque chose pour protéger la nature et rendre le monde meilleur, et il continua à diffuser ce message.